Ventoux, 16h30, 29 février 2016. Je suis environ à 1800 mètres à peu près. Voilà. Mais comme la soirée commence à s'annoncer là, je me dis la nuit il va pas tarder d'arriver là, peut-être encore une heure et après ça va commencer à être plus dangereux quoi. Allez, je rentre. Je vous fais profiter encore un peu du brouillard. Voilà, le petit arbre. Alors, en bas dans la vallée, ça souffle à 110. Là, je dirais qu'on n'est pas loin des 170, 180. Hein. Ça me pousse. J'ai presque 110 kg et j'ai du mal à me tenir bon. Voilà, je m'accroupis. Wow. Ça y est, le blizzard il arrive. Je suis monté pour ça et là je me régale. Hein. Là c'est dur. Ça envoie la patate là. Hein. Putain. Ah, je me mets contre la barrière. Voilà. Là je suis à ras de la route. Plein nord. Je vous fais vraiment bien profiter. Là vous voyez là. Ça pousse. Hein. On voit les branches d'arbres là qui bougent. Je tiens la caméra avec une main, j'essaie de pas trop bouger. Là, j'ai la caméra, elle est collée à ma joue. Hein. Le 29 février 2016, le mont Ventoux, 16h30. Blizzard. Conditions météo. En bas dans la vallée du Rhône, rafale à 110. Ici à peu près 1850 mètres. Vous avez un aperçu du blizzard qui vient de se lever. Ça soufflait encore moins au sommet là que maintenant. Là ça vient de se lever pour de bon. Hein. Tout à l'heure j'ai croisé les pisteurs du Mont Ventoux, ils m'ont regardé d'un air, ils m'ont dit monsieur, vous allez vraiment avoir froid. Ouais, je leur ai dit oh, je crains pas trop, mais là j'avoue que c'est une sensation bien particulière. Bon, allez, je vous fais profiter encore. Là je serais pas monté pour rien, c'est le kiff. Hein. Là ça vous roule. Allez, je me lève, ça me pousse. Voilà, plein nord. Allez, je reviens vers le blizzard. Voilà.
Voilà, je dédicace ce petit moment vidéo en altitude, en conditions climatiques assez froides, à ma team, les airsofters vauclusiens et entre autres collectif PACA Airsoft 1000 Sim et tous mes amis de France. Voilà, dédicace à la Wolf Team Mini 84. À tous les 1000 Sim, en mémoriaux, en civique, le belge et tant d'autres. Voilà. Ah, ça pousse, hein. Blizzard, Momentou, 29 février 2016, bientôt 17h. Là, je sais pas la température, mais à mon avis, on n'est pas loin du moins 20. Hein. C'est pas tout. C'est moins 20 avec le Mistral, là. Ça percute. Hein. Je sais pas si vous entendez. Waouh!
Allez, bizarre. Je redescends. Il fait moins 1000. Moins 1000. Oh là, il fait bien. En bas, il fait. On reprend le devant à 110. Alors là, je crois que faut rajouter 160 à l'heure. Là,